Chwng jotono thwinani muchungya. Angbo thwinani muchungya, nwngbo thwinani muchungya, chwng jotono thwinani muchungjakya. Bwsak eba bahan bwthwi tei pholano chwng butharnani muchungya. Aboni bagwi bororok chao, nungo, bwsakni bagwi, tei bororok kubui Kaitorno poito khlai laio, tei takjak dal bidal mwtairokno poito khlai laio, kwthang tongnani muchungmani bagwi. Bwsakni bagwibo uansuknani nango. Kok khe kubuino, hai phano bwsakni slai pholani bagwi se belai khe uansuknani nangkugo. Tamni bagwi hinkhe bwsakni umor tabukni jorao 70, 80, 90 bisi wngkheno tei aboni slai swkang eba aboni slai ulo phano swngcharno ma yakar laijao eba bwsak ma thwio. Phiyaba pholale abo thwiplaiya, chukunahao tongthogwi ma tongnani bagwi, haya kheba horni kundulo ma tongwi nai se. Many different religions, dal bidal dormo kwbangma, Christian, Hindu, Sikh, Islam, Jain, Buddhist, teibo kwbangma. Bororok uansuk laio dormo khlaimani bai tei dormoni raidarokno rakhokmani bai phola mwthangjaknai hwnwi. Phiya dormo khlaiwi tongmani bai tei dormoni raidarokno rakhogwi tongma bai phola mwthangjagwi manya. Tamo khe Jisuno poito khlaima bai se phola mwthangjaknai hwnwi Bible-o swijak nugo. Rom berem 10 bwtang 9. Jisu se Subrai hwnwi bukhuk bai gosi khe, phiya Kaitor bono kwthwini mwthangwi tisakha hwnwi bwkha bai poito khlai khe, hakhe nwng mwthangjaknai. Haino hai Johon swimani kothoma kaham berem 14 bwtang 5 ni simi 6. Thoma bono hai hwnwi swng kha, "Subrai, nwng boro thangnai chwng saui man ya, bahai khe aroni lamano chwng saui mannai?" Jisu bono hai hwnwi sa kha, "Angno lama, angno kubui, angno mwthangnai, eba khe angno langma. Ani bisingtwi phaiya khe khoroksa phano Aphani aro phai man ya." Thoma sabo? Thoma wng kha Jisuni sagrino. Bo Jisuni sagri wngwi tong phano, Jisu bai thango phaio chao wngwi tong phano, Subrai Jisu Khristo boro thangna nai tong, bo abono kaham khe saui man ya. Haini bagwi bo Subrai Jisu Khristono swng kha, "Subrai, nwng boro thangnai chwng saui man ya," hwnwi. "Bahai khe aroni lamano chwng saui mannai?" hwnwi bo Subrai Jisu Khristono swng kha. Hwnkhe tabuk o swngcharni bororok Subrai Jisu Khristo bo thaini phai, Subrai Jisu Khristo sabo, tei Subrai Jisu Khristo boro thang kha, abono saui man ya wngmani bagwi dal bidal takjak mwtairokno poito khlai lai kha. Sak sakni sima tei sak sakni bujima tei sak sakni rwngma tei raidarok snam lai kha. Dal bidal mwtairokno poito khlai lai kha. Chuknahani a lamano saui manjayani bagwi borok dal bidal mwtai atairokno poito khlai lai kha. Jisuno chuknahani se o swngcharo phaio hwnwi saui manjaya. Jisuno Kaitorni Sajla hwnwi saui manjaya. Jisuno Kaitor hwnwi borok saui manjaya. Jisuno poito khlai kha hwnkhe se chuknahao mol brum brum tongthogwi kwthang tongwi mannai hwnwi borok saui manjaya wngmani bagwi borok lama koroui tong kha. Borok Jisuno kaham khe saui man khe le borok Jisuno poito khlai khamun. Tamni bagwi hinkhe jotono phola mwthangjaknani muchungjago. Tamni bagwi hinkhe jotono thwinani muchungya, jotono chuknahao mol brum brum kwthang tongnani muchung baio. Haini bagwi samung kaham tanglaio, chubalaio, tongmung kaham tonglaio, borok kaham wnglaio, borok kaham wngnani bagwi kwbangma samungrok khlailaio. Tamni bagwi hinkhe phola chuknahao eba khe sorgo-o ma tongthung hwnwi bororok o swngcharo kwthang tongsani chaitoklai tongo samung kahamni bisingtwi, eba khe samung kaham tangmani bisingtwi chuknahao thangwi mano, eba khe chuknahao tongwi mano hwnwi poito khlailai tongo. Christian phano wngthung, Christian wngya phano wngthung, tongmung kaham le wngnani nango, tongmung kaham le tongnani nango, borok kaham bo wngnani nango. Hai phano Jisuno poito khlaiya khe le phola mwthangjagwi manya, tei chuknahao mol brum brum kwthang tongwi manya hwnwi elembago srai srai khe sama bai. Chwng belai kheno Subrai Jisu Khristono sininani nango, bono poito khlainani nango. Thwiya sani swkang, bahan bwthwi thwiya sani swkang, Subrai Jisu Khristo boro thangna nai tong, bini sagri Thoma abono soi manya. Phiya Subrai Jisu Khristo chuknohao se thangnani nai tongo. Jisu bono hai hwnwi sakha, "Angno lama, angno kubui, angno mwthangnai, eba khe angno langma." Jisu sak baithang saui tongo, "Angno lama." Chuknohao thangnani bagwi lama khe bo simino. Bono poito khlaikha hwnkhe simi se chuknohani lamao himwi tongmani klaio. Angno kubui. Subrai Jisu Khristo wngkha chuknohao thangnani bagwi kubui kubuino a Kaitor. Bono poito khlai khe kubui kubuino chuknohao thangwi mannai. Angno mwthangnai eba khe angno langma. Kwthang tongphlainai wngkha Subrai Jisu Khristo se. Tei bo mwthangwibo mano. Ani bisingtwi phaiya khe khoroksa phano Aphani aro phai manya hwnwi Jisu sao. Haini bagwi phaidi chwng Subrai Jisu Khristono poito khlai laianw. Bono poito khlaikha hwnkhe simi se chuknohao mol brum brum kwthang tongphlai mannai. Phola chuknohao mol brum brum kwthang tongphlai mannani bagwi Subrai Jisu Khristono poito khlainani belai khe nangsugo. Phola mwthangjaknani bagwi Jisuno poito khlainani nango. Bono Kaitorni Sajla hwnwi poito khlainani nango. Borokni sumsokni bagwi thwikha, ani sumsokni bagwi thwikha hwnwi Subrai Jisu Khristono gosinani nango. Bono mwthangnaisa hwnwi gosinani nango. Kaitor hwnwi gosinani nango. Jisuno poito khlaikha hwnkhe se borokni bisingo tongnai phola mwthangjagwi mano. Haini bagwi swngnani muchungo, nwng Jisuno de poito khlaikha? Bo nono ringwi tongo, nono naisingwi tongo, nono mwthangnani muchungjago, nono chuknohao tongthai rwnani muchungjago. Haini bagwi Jisuno poito khlaijadi. Kebono bwkhao tekto rwnani bagwi o kok saya, phiya Jisuno poito khlaithung hwnwi se tei pholao hamari manthung hwnwi se ma sajao. Jotoni sakao Kaitor hamari khlaijathung. Amen.